Di sudut hutan ujung kulon yang sunyi, masih ada satu legenda hidup yang hampir hilang dari muka bumi. Dengan cula tunggalnya yang khas, badak Jawa menjadi simbol kekuatan sekaligus rapuhnya kehidupan liar. Kini hanya tersisa puluhan ekor di alam, menjadikannya salah satu satwa paling langka di dunia. Pertanyaannya, akankah kita biarkan mereka punah? Atau justru melindunginya agar generasi mendatang masih bisa menyaksikan keajaiban ini?